Түнхэнэй аймагай уран дархануудтай танилсалгамнай үргэлжэлһөөр. Мүнөө бидэ Убашеев Владимир Лопсоновичта айлшаар ерээбди. Шулуугаар дарха хэдэг ажал тухайнь һонирхохобди. Сэнтэй шулуун гү, али модон гү, хамаагүй. Ямаршье зүйл хэрэглэжэ, гараараа бүтээдэг байна. Владимир Лопсонович Ханда Юровна нүхэртэеэ хамта 50 жэлэй туршада эбтэй эетэй, үнэр баян гурбан үхибүүдые үндылгэжэ, аша зээнэртээ баярлажа ажаһууна. Зэ, Владимир Лопсонович, та хэзээнһээ иигэжэ шулуугаар, модоор гээд юумэ дархалжа эхилээ гээшэбта? Эхилхэдээ, түрүүн вообще багаһаан һургуулиһаа зураха дуратай байгааб. Тиигээд тэрэ зураха гээшэ заха. Эндэ тэндэ зураад, тиигээд лэ һүүлдээ зураха сүлөө болоогүй даа, ажалда гараад, ажал хүдэлмэридэ ябаад. Тиигээд һүүлдэ пенсидэ, наһанайнгаа гамаралтада гараад, энэ 2012 онһоо эхилжэ, гэнтэ юундэб даа, зосоом нэгэ тиимэ юумэ түрөөд лэ, юумэл хэхэ дуран хүрөө. Тиигээд лэ. Өөрөө бидэнэй гарбалынь Ахын юм. Тии. Ахын хадаа тиигээд тэрэ нэгэ түрэлэйм хүбүүн орожо ерээд, тэрэ мэдэхэнь энэ юумэ хэхэ, зураха бариха. Тиигээд тэндэ дасанда намда нэгэ лама хүбүүн. Тиигээд зэбсэг абаад байнаб, станогууд бии, юумэ хэжэ туршал даа гэхэдэнь. Тиигээд ошоод тэндэ бариад лэ, хабардаһаар хээр байсараа лэ юумэ бүтэжэ захалаа. Тиигээд тэрэл 12 онһоо эхилээд тиимэ юумэ хэжэ захалаа. Тиихэдээ тан дархан угтай болоно, танай? Дархан угтай, абам дархан бай, модошо дархан. И юун, это, хутага юумэ хэхэ, хотиго юумэ хэхэ бай юм. Түмэрөөр. Тиигээл дархан угтай хадаа лэ иигэжэ ябана бэзэб даа гэжэ. Модоор, шулуугаар гээд дархалхада юуниинь ондоо байдаг гээшэб, хөөрөөд үгөөт даа. Тии, энэ хоёрнь хоёр ондоо материал ха юм даа. Тиимэ. Тиигээд ерэхэдэ, ажалынь шулуугаар хэхэдэ хүндэл даа. Нөөшэ зэбсэгынь түргэн һалаха. Тэрэ расходный материал гэхэ юм даа. Тиигээд модоор юумэ хэхэдэл һайн хурса хотиго лэ байбал, элдэбын хотигонууд байгаа болбол зөөлэн, түргэн, бэлэн хэхээр, а шулуугаар хүндэ. Бүри нефрит гээшэмнай алмаздаа ондоо юумээр абашадаггүй. Только ганса алмазнай лэ юун хэрэгсэл хэрэгтэй болоно. Тиигээд энэмнай, тэрэ, ородоор хэлэхэдэ, расходный материалынь ехэ үнэтэй. Тии. Абаха гэхэдэ, нэгэ хадааһан, ганса хадааһан 1000 гарасар. Тиигээд тэрэнээ бариад, шулуугаа хабардажа һуухадаш 5 минута болоод лэ һалаха. Тии. Тиимэ түргэн, зариманиинь бариад байха. Зааха, зааха үнисөө хэхэш. Тиихэдээ та хэды хадааһаа абаад бүтээдэг болоно гээшэбта энэ ажалаа? Ой, олон, тэрэшни расход гээшэнь ехэл даа, вообще намда хаана байна, эндэ харуулха байнаб. Одоо энэ мэтын энэ иимэ юм байна. Тэрэ дээрэһээнь алмазный напыление хээтэй байна. Тии. Тэрэ заахан сайгаад байһаниинь лэ тэрэ алмаз. Ялагад, ялагад гэжэ. Тиигээд лэ энэ уһа үгыгөөр ябуулаа болбол энэ мэтэр элээд үгы болоно. Тиимэ. Тиихэдээ, в общем, шулуугаар юумэ хэхэдэ хүндэ. Тиигээд эндэ харанабди, амитадай дүрсэ хэдэг болоно даа ехэнхинь, а? Ехэнхинь лэ амитанай дүрсэнүүдые хэхэ. Тиигээд саашадаа зүүдхэл энэ тэрэ гоёолто юумэ хэхэ һанаан бии гү, али үшөө ондоо юумэ туршаха һананат гү? Һанаамнай ехэ, бүри юушье хэхэ һанаан байгаад лэ, тиигээд лэ энэ наһан гээшэмнай тии ябашаба, мүнөө жэл 76 сагаалаад байнаб. Тиигээд һанаан хэрэг, һанаан байна, юушье хэхэ бүри. Тэрэ тиимэ зүүдхэл-мүүдхэл хэхэ гэһэн һанаан үнинэй байдаг, тиигээд лэ тэрэнээ хүсэжэ ябахагүй лэ юм байгааб даа гэжэ. Тиигээд наһатай болоходо нюдэ юумэн һуларна даа, тэнхээ табирамнай тиимэшэг болоно, тиигээд лэ. Эндэ би һананаб, тиигээд нэгэ өөдын үхибүүд соо тии һанаатай байна, тиигээд хуу өөдөө дор дороо ажалтай, тэрэ. Эндэ болоо хандангүй лэ даа. Я, может, наһатайшье болоходоо һанаатай болохо юм, яаха юм харин. Тиигээд гурбан үхибүүтэйбди бидэ хоёр. Тиигээд тэрэ гурбан үхибүүдэмнай, ехэ хүбүүмнай багша, БГУ дүүргэһэн, хоёрдохи басагамнай баһа БГУ дүүргэһэн багша, Улаан-Үдэдэ хүдэлнэ. Тиигээд бага хүбүүмнай Мирныйдэ, Саха, Яхадта, тии. Яхадта ажал хэдэг. Тиигээд ямар иигээд харуулаад яахат болохо гү? Шулуунуудые. За, энэ хуу бүтээһэн амитанай дүрсэнүүдтнай, амитан бүхэнэй материал ондоо болоно, тии? Ондоо, ондоо. Элдэбын шулуунууд. Элдэбын. Хөөрэжэ үгыт даа. Юунһээ эхилээд. Янзын шулуун. Энэ зага гэхэдэ, в общем, энэ шулуун, ахын шулуун, тиигээд ямар шулуун юм, нэрэнь юм мэдэхэгүй. Но, в общем, уһан соо, окатыш, тэрэ нэгэ нүхэрни болоод, нэгэ иимэ шулуун, энэ нефрит гү, бэшэ гү гэхэдэнь, би мэдэхэгүй даа, бүтэл энэл хэрээн шулуун байгаа. Тиигээд лэ энэ балархай нэгэр юу гэхэб гээд, иимэ нимгэн байгаа, эндээ тиигээд заахан бүдүүн байхадань, энэ загаһан адляар юм лэ даа, бүтээхэ гү даа гээд, иимэ хэб тиигээд лэ. Энэш даа, но, нефрит, энэмнай ехэ хатуу шулуун ха юм даа. Тии. Ажалынь ехэ хүндэ. Тиигээд лэ ерэхэдээ ехэ хүндээр бүтэхэ. Нефрит гээшэ. Энэ баһа нефрит, энэ заготовка, энэ заготовкамнай тиигээд лэ манда бэлэдхэһэн энэ заготовка хаана абахаб, вот. Тэрэ ехэ ямар байна? Хүшэртэй гү? Хүшэртэй. Аха, тиихэдээ нефрит хаана абадаг болонобта? Нефрит лэ абахада тэрэ Ахада хүбүүд бэлдэжэ байгаа, тиихэдэнь захяад абаад, энэ өөрөө нэгэ иигэжэ юм бии, станок. Тии. Станок дээрэ иигэжэ хабтагар болгожо, распускать болоод, тиигээд. Тиигээд өөрөө гараараа тэрэ яадаг болоно. Тиигээд лэ саана гараараа тэрэ элдэбын станок дээрэ барижа, иигэжэ хабардажа хэхэ. Энэ бараг талада энэ хониё хаража абаад, энэ иимэ хүрин шулуун, энэ ямар ехэб даа, һонин. Тиигээд һанаандаа энэ шулуугаар ямар юумэ хэмээр байна даа гэжэ. Тиигээд тэмээнэй зүһэнтэй заахан тааралха байна гү даа гэжэ һанаад, энэ тэмээн гээн түһэтэй юумэ хээб даа, в общем. Тии, нээрээ. Энэ шэнь юм даа. Үнгөөрөө яг тааруу. Юм, песчаник гэнэл даа. Песчаник гээшэмнай ямар, буряад дээрэ юм гээд болохо юм? Элһэн, элһэн. Элһэн, элһэн гэжэ бүтээн юм даа, харин. Энэ баһа талада хэбтэһэн шулуун, өөрөө иимэ эрээ маряан. Өөрөө эрээ маряан. Өөрөө эрээ маряан. Та шэрдэггүй, иимэл шулууһаа баряад, мүн зохёодог болоно. Шэрдэгдээгүй. Ямар һонин. Тиигээд иимэ эрээ маряан байхадань баһа энэ снежный барс түхэлтэй юм байха, болохо байгаа даа гээд, баһа нэгэ бүтээгээд. Энэ нэгэ улаабтар шулуун, энэмнай джамбульский халцедон гэнэ. Аха. Энэ Эрхүүдэ тэрэ нэгэ танил багшам энэ баһа нэгэ заахан шулуу үгөө. Энэ эхэнэр юм бү хэжэ байхадань, энэ баһа арлаг түхөөтэй юм хээд тиигээд. Үшөө эндэ юун, ямар шулуун байна? Энэ улаан шулуун баһа Ахада уһан дээрэ хэбтэһэн. Аха. Энэ хэн юм хэлэнэ даа, яшма гэнэ. Яшма юм бэд даа. Тиигээд энээнэйнгээ юунүүдые мэдэхэгүй шүү дээ өөрөө, нөөхи шулуунай юу яажа мэдэхэбши даа. Геолог, меологууд лэ мэдэхэ юм бэд даа. Тиимэ, нэрыень тон, ямар шулуун, ямар янзын шулуун гэжэ. Яшма лэ гэжэ хэлээ, тэрэ нэгэ мэдэхэ хүн хэлэһэн юм бэд даа. Энэ баһа нэгэ янзын шулуун, энэ Ахада баһа байдаг. Тиигээд энэхэн шулуумнай ехэ шуяа татаа, сагаан нефрит олдобо гээд. Сагаан нефрит гээд анализ абаашань, энэнь сагаан нефрит бэшэ байшоо. Тиихэдээ юун болоно? Һүүлдэнь хөөрэлдөө, энэмнай арай болоогүй сагаан нефрит. Болоогүй нефрит байна. Болоогүй сагаан нефрит гэжэ. Тиигээд һүүлдэнь юундэ, геологуудта абаашажа үзүүлһэндэ, скарн гээл даа, скарн юм гү, оникс юм гү, в общем, би мэдэнэгүйб, в общем, хүндэ шулуун ямар янзын даа юм даа. Баряад үзэхэдэ хүндэ нээрээ. Энэ даа модоор бүтэһэн. Энэшни даа бэлэхэн хэхэдэ. Тиигээл нэн түрүүн вообще багшанууд хэлэнэ, тэрэ һургаһан хүн. Аргагүй энэ элдэбын зүйл хэхэдээ, урид юугээр, пластилингаар лепкэ хэхэ гэнэ. Тии. Лепкэ хээд хуу бүтээжэ ерээд, тэрэн лепкэ дээрэһээ энэ нээн дээрэ, модон дээрэ оруулха. Тэрэ размерээрэнь хуу хэмжээд, баряад, үндэр намтарынь, энэ, тиихэдээ точно тэрэ юу болохо ёһотой. А би тиижэ шаданагүйб, бүтүүл абаад лэ, өөрынгөө һанаагаар лэ иимэл юм болохо бэзэ гээд лэ. Тии, ямар зохид. Мүнөө 3D станок дээрэ ехэнхинь хэдэг гээшэ даа. Та өөрөө хуу хэдэг болоно. Тии, тэрэмнай өөрөө хэдэг. Ехэл ажал болоно тиихэдэ. Энэ ямар мүнгэн шэнги харахада. Энэ сереброгой юм, специально олово, литьё, энэ олово нэмнэ. Тиигээд урдаа байһан олово иигэжэ заливалшадаг гээшэ. Энэ шо специально яаха, иимэ юумэ шүтэхэгүй олово. Энэмнай шта модон, мэдээжэ, бишэн. Һармагшан гэхэ юм, бишэн гэжэ буряадаар, бишэн юм гү, һармагшан юм гү. Тии, ямар һонёор хуу зохёогдоотой гээшэб, үһэ бүхэниинь иигээд яанхай, ехэ ажалтай нээрээ. Энэ баһа юун, хуһан байхада, тиигээд энэ хуһанай юун, улха. Улха гээшэмнай ородоор кап. Тэрэ хуһанда иимэ нэгэ шишгэ ургаад байна. А, тии, тии. Но тэрэ шишгэниинь нэгэ кап. А буряадаар юун, улха. Тиигээд хуһан эндэ хаанаһаа абадаг гээшэбта? Хуһан манда баян. Хуһан баян гү? Баян, хуһан олон бүри. Ну, иигээд хараагаар ябахада харагдахагүй, ганса хуу юун шэнги, нарһанууд лэ бай зогсоһон шэнги байна. Тиигээд хаанаа хуһа абадаг гээшэб даа гэжэ хараа. Эндэ үсэгэлдэр баһа айлда ороод харахадамни, хуу хуһан түлеэн байхадань гайхааб, тиигээд хаа. Юундэ? Харгыдань нэгэшье харагдахагүй, тиигээд хаанаа ошожо асардаг болоно гээшэбта хуһа? Энэ юундэ, юугээр, улхаар нээн бүтээгээб гэхэдэ, улхамнай ехэ ямар хэм нэгэ юм, структурынь орёо нэгэ юм мушхуу. Тиигээд элдэбын энэ һабар һэбэриин гаргахада, энэ шинии нохиин мушхуу болохолоороо таһаржа унахагүй. Бүхэ байха. А мүн шэхэ модон, тэрэ юуниинь яахада хуу таһараад ошоно юм. Энэ хэжэ байхада энэ мэтынь хуу таһараад ошоно. Тиигээд энэ юугээр, кабаар, улхаар хэхэдэ һайн. Тиигээд нефрит үшөө зөөлэн юутэй. Иимэ харабтар үшөө светлый байдаг гэжэ хороод, аха. Элдэбын бии. Тиигээд үшөө яахада, барихада качество хүнгэншэг. Энэ муушаг качествотой юм нефрит, харабтар. А һайхан качественный тэрэ манай ахада байна, Жоргоодто. Тии. Аха. А тии тэрэ тэндэ хараабди, аха, тэрэ юун тэндэ, тэрэ зөөлэн, ой, барихада хүнгэншэг байгаа. Һайн шанартай болоно. А тиигээд харахадам үшөө модоор тэрэ морин хуур зохёогоод байна гү? Тэрэ энэ морин хуур. Та өөрөө баһа хүгжэм наадажа шадаха гүт? Тии, в общем, һанаан байна. Һанаа, өөрөө һанаатай лэ бүхы юумэ шадаха байна гүт? Тии. Һанаа болбол тиигээд юушье хэжэл байха даа. Нэхэн тиигээд энэ хуур, морин хуур гээд лэ тиигээд энэ толгойгоо тайлбархада бол морин хуур нэрэтэй болохо юм бэзэ даа. Тиигээд энээн бүтээгээд. А энэ хуур мүн, энэ сууха хуур һанаатай. Тиигээд. Тии, энэ үнэн тэрэ юунэй, мориной юугээр яагаад. Мориной һүүл. Тиигээд лэ ехэл наада һанаан байха юм, тиигээд лэ үшөө шударнаб, шударнаб, юрэдөөл юумэ һайн гаража үгэхэюуб, гаража үгэнэ байхал. Тиигээд бидэтнай бүхы наһаараа һайхан дээрээ буугаабай хоёр гээшэбди энэ. Тээбии бид хоёр. Нүхэртэеэ тии. Тэрэ ара талдатнай байна, тэрэ 72 онһоо абан, тэрэ нэгэ почётная грамота, союзын юм байхада үгтэһэн. Тэрэ нэгэ клубта ажаллажа байхадаа тэрэ тиимэ юм, министр культуры Нимаев гэжэ хүн үгэһэн байһан. Тиигээд лэ тэрэ сагһаа хойшо хоюулан хододол һайхан дээрэ лэ. Тии, тайзан дээрэ ходо. Тайзан дээрэ лэ гараад лэ. Юушье хэнэбди даа. Дуу дуулаха, ёохор хатарха, тии, дуу дуулаха, дуу дуулаха. Тии, одоо намжар гоё байна. Гартаа дүйтэй, үшөө хүгжэмшье наадажа шадаха, дуулажа шадаха, хатаржа шадаха, тиимэ. А, тэрэ үшөө гааһан байна гээшэ даа. Гааһан. Баһа модоор зохёогоотой, тии. Модон. Энэшни модоор бүтэһэн, тэдэтийн оргстекло. Ну, специально нүхэлөөд тэрэ. Үнэн гааһан гү? Үнэн, үнэн. Тиихэдээ, тиигээд танһаа хүнүүд юу, иимэ дүрсэнүүдые захидаг гү, али миин сувенир шэнгеэр иигээд лэ гэртээ табяад байхын тула хэдэг гү? Энэ лэ ехэнхинь хуу выставочный вариант. Выставочный вариант. Аха, тиигээд захина заримань. Захидаг, захил хэдэг гү тиигээд? Бүтээхэл баатай болохош тии. Бүтээхэ баатай болодог. Хэр үнэтэйгөөр иимэ гараараа хэһэн ажал үнэтэй болодог бэзэ. Ну, би лэ ехэ олон юумэ лэ худалдажа юумэ хээб. Аха, нэгэ хэды лэ юумэ хэжэ үзөө. Зөөрэл юумэ. Ехэнхинь хуу бэлэг болгоод лэ тараагаад. Бэлэг болгоод. Тии, ямар үргэн сэдьхэлтэй болоно гээшэб. Тиихэдээ тиимэ юм бидэ харая. Тэрэ үбэр һабарнууд байна, һарлагай үбэрөөр хэгдэһэн, миисэ, малай үбэрөөр хэһэн. Энэ юунэй? Һарлагай. Һарлагай үбэр, тиигээд нэгэ юуд байгша бшуу даа, урдань хэжэ байгаа, энэ үбэр гоёоһон элдэбын чекан-макангаар. Тиигээд би тэрэ тиимэ материал үгы хадаа эндэнь тии гоёолтын тэрэ юугээр хэхэ байгаа. Латунь. Тии. Чекан юумэ хээд. Тиигээд би энэ просто тэрэниие һажаагаад лэ миин зураад. Зураад, өөрөө зураад, иимэ нэгэ шэмэглээд. На, заха гоё болохо. Гоё болохо һанаатай. Аха. А энэ юунэй үбэр гээшэб? Тиимэ, миин үхэрэй үбэр. Үхэрэй үбэр. Үхэрэй үбэр. Үхэрэй үбэр. Тиихэдээ үшөө һарлагууд Түнхэнэй аймагта Ахада гээд ябадаг, тии? Түнхэнэй аймагта Үсөөн бии, Үсөөн бии, Ахада лэ ехэнхидээ хуу хадаар ябадаг гэжэ хөөрэлдэдэг. Тии, би Ахада ошоогүйб, мэдэнэгүйб. Би тэрэ нэгэ эгитын дасанда үргэл хэхэ гээд ошообди бидэ. Гэрээрээ, бүлөөрөө. Тэндэһээ ерэжэ ябахадамнай тэрэ колхоз или совхоз «Георгиевский» гээд бии. Тэндэ ехэ олон һарлага байба. Энэ Ахабаашан, Ахабаашан байгаа, тии. Где-то нэгэ зуугаад һарлага байна байгаа даа. Би хараад ехэ гайхааб. Энэ тала дээрэ яагаад энэ һарлагууд ерээд байна? Энэмнай хадаар ябаха мал ха юм. Зэ, тиигээд танай һанамжа, хайшан гээд, яагаад энэ буряад ёһоёо үшөө хүгжөөхэ арга бии гээшэб, энэ жэшээ дархашуул иимэ юундэ, вот наһатай зондо, залуушуулдаа яагаад дамжуулха юм гээшэб, ёһо заншалаа. Ехэл байна даа, хэхэ һанаан байгаа л, тиигээд энэ бүхы ажабайдалнай иимэ гасалантай, муухай үбшэн хабшан ерээд, тиигээл тэрээн дээрэ манай талаар иимэ наһатай амитание газаа зосоо бү гарагты, бү ябагты гэхэдэнь хуу хорюул. Тиигээд лэ мүнөө жэлэй заха һолорһон хэбэртэй, тиигээд лэ үхибүүд тубаадшье харуулха, бариха, тиигээд үхибүүдые заха һонирхуулха. Хүн юумэ хараагүйдээ балай яаха юм даа. Энэшни харахада һонирхохогүй. Хараад, гараараа барижа үзөөд, барижа үзэхэдэнь һүүлээр лэ һонирхохо, тии. Яагаад нэгэ бүтээмээр, би яахад хэхэбиб гэжэ. зосоонь тиимэ юумэ түрэхэ ёһотойл даа. Тиигээд лэ даа. Һургуули юумэндэ ябаадшье тиигээд харуулха һанаан байха юм тиигээд лэ. Тиигээд бодоод үзэхэдэ, буряадуудта айл бүхэндэ гү дархан угтайшуул олон байдаг, тиимэ. Тиимэһээ дархан угаа дахажа, саашадаа хүүгэдшье һаа һонирхохо, иимэ ёһо заншалаа хүгжөөхэ баһа юутэй, гартаа дүйтэй зон ургаха гэжэ найдамаар, тиимэ. Тиимэ, но, тиимэл даа. Үхибүүдэл, залуушуул энэ юумэндэл нэгэ заахал һургахал арга байгаал даа. Тиигээд ерэхэдээ тэрэл материалымнай үгы байна, хомор байна. Тиигээл тэрэ расходный материалынь угаа ехэ байна даа. Я, так-то би ТОС «Дархан» гээд. А, ТОС «Дархан» гээд. ТОС «Дархан» гээд. Юундэ, республиканска конкурсдо хабаадаад, мүнөө жэл, энэ мүнөө жэл 100 мянгые яагаад байнаб? Аха, шүүгээд. Шүүгээд байна гэхэ юм би даа. Тиигээд тэрээндээ тээ энэ расходный материалынь зэбсэг абахал баатай болоно. Зэбсэг абаагүй даа, юумэ хэжэ шадахагүй. Тии, тиимэ даа, зүб даа. Зай, саашаа энэ ажалтнай хүгжэжэл, һалбаржал байг лэ даа. Амжалта хүсэе. Зай, танай хэлэһэн үгэнүүд бурханай үгэнүүд боложо байг даа. Зай, баярлаа.